Haˍleˍluˇyaˇ. Tawˆ la sheˍ leh, Haˍleˍluˇyaˇ. Tawˆ la lawˬ le teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh 10 nyi hk'awꞈ ha pa 2025 hk'awꞈ, yaꞈ puiˉ awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, awˬ lawn a yeˆ g'a mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Chi na laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ. Aˬ ma ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh taˉ laˇ ve htaꞈ te ve leh, Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ k'oˆ-e ve htaꞈ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ 28, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ bawˆ taˍ leh hk'a peu-eˬ yaw chehˇ leh, g'aˇ hteꞈ chi tuˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Maꞈhtehˍ 28, 19, 20. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Chi ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve cawˬ bawˆ taˍ leh hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, mawˇ htoꞈ teh leh te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ 28, 19 awˬ kaˍ lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu peuˬ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn Maꞈhtehˍ liꞈ 28, 19 k'oˆ ve chi ve htaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a yuˬ saiˆ leh g'aˇ hteꞈ g'aw leh te chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ mvuhˬ yeˇ tehꞈ k'oˆ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ baˬ taˍ pyaˍ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te tawˆ la ve law. Hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ tehˬ ma ve mvuhˬ yeˇ chi awˬ, chi ve hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve law. Ngaˬ iˆ naˍ maˆ naˆ baˆtiˆsaˬ k'oˍ peˇ jaˇ lawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o Maꞈhtehˍ 28, 19 chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ teˇ g'aˇ taˍ te yaꞈ ve laˇ ve le k'oˆ k'o, AD 300 hk'awꞈ coˬ paˉ awˬ htaˇ, Roˉmaꞈ Kehˉtaˍliˆ awˬ moˍ uiˍ la maˇ la leh, Roˉmaꞈ Kehˉtaˍliˆ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui Maˍriˆ kaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ te k'ai-a ve. Te k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi Maꞈhtehˍ liꞈ 28 ve baˬ taˍ pyaˍ htaˇ geh leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu ve awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ leh hk'e te k'ai k'ai ve law ce awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ tehˬ tehˬ ma mvuhˬ yeˇ awˬ hk'e leh, ngaˬ iˆ naˍ maˆ naˆ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo teˇ maˬ ce tiˉ k'oˆ-a ve ce, Yeˍsuˆ k'oˆ-a ve, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, cawˬ buˇ lonˉ teˇ hpaˍ tanˬ leh, AD 300 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ taˍ e laˇ leh awˬ, chi ve teˇ maˬ Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ leh keu tawˆ la ve awˬ ti hpehꞈ ve law meh k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu ve mvuhˬ yeˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te tawˆ la peuˬ lawˬ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw a ciˉ tiˉ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ nyi leh g'aꞈ me leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ oˇ hk'e te k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e te k'o, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve maˇ k'oˆ law ce awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˬ yeˇ Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ tehˬ ma ve maˇ k'oˆ. Hk'aˬ hk'e ve a k'oˆ a le k'o, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo, ngaˬ iˆ naˍ maˆ naˆ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ hk'e, chi hk'e te k'oˆ maˍ taˉ ve law awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te le. Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 2 maˬ, kaꞈ naˉ 38 gaˬ leh nyi sha jaˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ baˆtiˆsaˬ piˇ ve mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la htaˇ, Awˬ ha hpu yaꞈ la htaˇ, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ htaˇ teꞈ mehˍ k'oˆ a ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve chaw, shaˍlonˍ hk'aw htaˇ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ law viˉ nyi paˍ-oˬ. Ngaˬ iˉ naˍ maˆ laiˉ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ceh tiˉ k'oˆ a ve law. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu keu ve chaw cawˬ buˉ keu yaꞈ ve. Oˇ ve mvuhˬ yeˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ gaˬ k'o, mvuhˬ yeˇ hk'a dehꞈ ca nyi cawˇ ve le. Oˇ shu awˬ hk'a dehꞈ k'ai a leh, mawˬ a leh k'awꞈ la leh hk'a dehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ-oˬ ve. Chi pa taw leh, Tcuh yaˇ liꞈ 20:38 gaˬ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yoˬ. Chi hk'e te k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e te k'o, oˇ ve teˇ nyi aˬ laˬ hk'e 3000 g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve, naˍ baꞈ teˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa kaꞈ mehˍ, ngaˬ ve yehˬ teˇ maˇ shiˍ mehˍ, Awˬ pa kaꞈ Yaˇ hpu Awˬ ha hpu kaꞈ ve mehˍ k'oˆ leh k'oˆ taˉ k'o, Peˍtruˆ chi Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu k'oˆ leh awˬ hk'e baˆtiˆsaˬ piˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ 28:19 ve mvuhˬ yeˇ chi awˬ, ngaˬ iˉ naˍ maˆ naˆ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ceh baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ taˍ ve pa taw leh, Peˍtruˆ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ iˉ kaˆ tuˬ piˇ k'awꞈ te yaꞈ nyi, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ aˉ ve law k'o chi teˇ hk'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ aˉ ve htaꞈ cawˬ buˉ g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ te laˬ ve htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e g'aꞈ te laˬ ve law. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve guiˇ ve k'oˆ ve guiˇ pawehˇ ceh maˇ te cawˇ ve, hk'a dehꞈ na nyi tuˬ loˍ ve, cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ ve. Chi pa taw leh chi teˇ hkui le, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e te bvuhꞈ laˇ ve maˇ cawˬ cawehˬ ve mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ cawˬ cawehˬ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve htaꞈ sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha ceh dawˇ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ. Hk'e k'o, nawˬ hui sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha lehˬ cawˬ k'oˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve maˇ heˆ leh, Awˬ ha hpu chi htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ leh bvuhꞈ ve liꞈ mehˆ teˇ mehˆ tawˆ la g'a k'o, tawˆ la tcuh nyi. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ haꞈ tawˆ la tcuh nyi liꞈ mehˆ chi teˇ maˬ htaꞈ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ leh k'oˆ a ve cawˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aw le, awˬ leuˉ kaꞈ taˇ keu, yuˬ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca k'oˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw maˇ ve yawˬ gaˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpfuhˆ leh shiˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai leh k'awꞈ la ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn caˆ daꞈ leh maˍ chehˇ-oˬ ve mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te k'o hk'e, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ a kuiˬ awˬ ti Liꞈ hpu teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ te. Hk'e k'o Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ te pa taw leh, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ maˇ te ve laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te yaꞈ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ te cawˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve awˬ nawˬ leh ngaˬ hui te ve cawˇ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw ceh iˉ kaˆ tuˬ ve chaw maˇ cawˇ ve awˬ laˇ k'oˆ ve chi shawˍ daꞈ tehˆ daꞈ nyi. Hk'e k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 20:38 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui awˬ pon kaꞈ, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'a kuiˬ yuˬ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'e iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ lonˉ awˬ pon kaꞈ ngaˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ haweh awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haˆ hk'a peu-eˬ pon taˍ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e le bvuhꞈ a ve, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e htaˇ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ haweh awˬ haˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a kuiˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve htaꞈ k'oˆ a ve. Hk'e te k'o yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve Liꞈ hpu teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve kaꞈ Liꞈ hpu teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo maˇ keu leh maˇ tuˬ sheˍ k'o, nawˬ hui Awˬ ha hpu kaꞈ maˇ g'a, ponˬ ve kaꞈ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw maˇ te baˆtiˆsaˬ maˇ hkanˍ gaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi tehˆ teꞈ shaˉ hkiˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ a paˍ g'oꞈ e le, Pawˇluꞈ loꞈ e a ve, Pawˇluꞈ kaꞈ loꞈ e a ve awˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yawˬ ehˉ ve yehˬ miˉ chi, yawˬ ehˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˬ ehˉ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ meh bvuhꞈ keu-oˬ ve, Peˍtruˆ, Pawˇluꞈ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ meh cawˬ peuˬ ve. Hk'e k'o chi ve shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chaw, AD 300 hk'awꞈ nawˉ paˇ htaˇ, cawˬ buˇ lonˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve kanˉ hk'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve aꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ ve mvuhˬ yeˇ awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai leh ca nyi leh hk'a dehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ dawˬ htaꞈ bawehˆ g'a paˍ teˇ hpaˍ, shu k'oˆ laˇ ve a ceh taˇ g'aꞈ dawˇ nyi. Shu k'oˆ ve a ceh chi hk'e taweh k'o hk'e taweh yoˬ ne k'oˆ ve taˇ te. Hk'a dehꞈ tiˉ tiˉ ceh taˇ g'aꞈ k'ai nyi. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ, cheˇ chaw, mvuh chaw, aˬ ma chaw, hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve, ngaˬ hui teˇ k'o maˇ k'ai jaw sheˍ le, cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e ma ma maˇ cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve aˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'ai ve awˬ k'ai a leh, Daˍviˆ ve yehˬ, Yeˍsuˆ paw kuiˬ, Gaˍliˍlaˆ g'uiˬ po, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma ve venˇ, hk'e k'o, Geˍsaˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw Yeˍsuˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ ti, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh kuiˬ awˬ ti, Heˍboˍ venˇ, ca g'aꞈ nyi toˇ ve chi hk'e ceh teˇ g'aꞈ nyi toˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi shu g'aꞈ nyi ve awˬ chi hk'e maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh oˇ Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ hk'aw Yeˍsuˆ tiˇ pehˍ kuiˬ hk'a gaˬ ve hkui piˍ hk'aˬ nyiˇ pawˆ tcuhˍ ve kaꞈ shu hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi ve law. Hk'aˬ nyiˇ piˍ le k'oˆ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ tehˆ leh g'aꞈ nyi leh te ve law k'oˆ ma shu chaw chaw. Shu chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'ai ve k'oˆ ve chi hk'e law k'oˆ ma. Hk'e k'o Yeˍsuˆ a tuˬ te ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve, yawˇ ve hk'a dehꞈ na yuˬ ve hk'a dehꞈ te ve law k'oˆ ma shu chaw chaw. Chi pa taw leh chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ k'awꞈ hkanˍ ve, chi beuꞈ k'awꞈ te-oˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, mvuhˬ yeˇ k'awꞈ ca g'a-oˬ ve ceˇ k'oˆ ve, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ k'oˆ ve oˇ ve aˬ, mvuhˬ yeˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ law ceˇ. Mvuhˬ yeˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ iˆ naˍ maˆ na-e, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ a ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ nawˉ Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh hawˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ k'o k'oˆ piˇ a law k'o, Peˍtruˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e te tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Yeˍsuˆ k'oˆ a ve awˬ mvuhˬ yeˇ yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ meh aˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ kaꞈ iˉ kaˆ tuˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve teˇ maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ hk'oˆ k'o a ciˉ k'o sha ca taˍ yaˇ oˇ myaˇ maˇ cuˇ-e. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˉ leuˉ-e. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui nawˬ hui ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ-oˬ laˇ. Maˇ hkanˍ sheˍ k'o k'awꞈ hkanˍ, Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ yoˬ. Kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ chaw yaˇ haꞈ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ma ma k'oˆ a ve le. Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˆ ve hiˉ maˬ, kaꞈ naˆ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ na le. Hk'e te leh, hpaˆ daꞈ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ htawˇ Saˍmaˍriˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˇ hui ve awˬ heˆ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˆ ve hiˉ maˬ kaꞈ naˆ 15 maˬ law, 15 maˬ g'aw le. Ngaˬ g'aw ve ngaˇ maˬ g'aw law. 15 maˬ. Yawˇ hui htaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la sheˍ le. Yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve ceh tiˉ sheˍ. Chi ve teˇ mawˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Saˍmaˍriˆ chaw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ ceh hkanˍ taˍ ve leh chi teˇ mawˬ. Hk'e te leh, tcuh yaˇ hui k'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ, oˇ htaˇ tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh, yawˇ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve teˇ mawˬ Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw teˇ k'o baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la sheˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo. Hk'e pa taw leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ k'ai leh, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ htaˇ, tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai leh, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Peˍtruˆ te ve kanˉ leh Pawˇluꞈ te ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw ceh tiˉ baˆtiˆsaˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 19 maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi. Tcuh yaˇ liꞈ 19 maˬ hk'e na taꞈ le. Aˍpawˇluꞈ lehˬ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Pawˇluꞈ awˬ na ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai leh, Eˇfeˇsuꞈ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui yonˍ ve teˇ g'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hk'e te leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ le tehꞈ na nyi htaˇ, Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ htaꞈ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve baˆtiˆsaˬ piˇ leh, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ la tuˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a yuˬ tuˬ chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ tawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hui taˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh leh bon maˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˇ. Nyi, Pawˇluꞈ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ maˇ chehˇ. Pawˇluꞈ pa awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ-a ve, yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve, Peˍtruˆ hui, Hpiˇliˇpuˆ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh baˆtiˆsaˬ piˇ ve, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ leh baˆtiˆsaˬ piˇ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ te-a ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve aꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'awˬ maˍ laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve a cuˇ leh beuꞈ daꞈ-a k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ, beuꞈ daꞈ tuˬ maˇ loˍ mehˍ ve neˇ paˍ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ k'oˆ ve chaw, mvuhˬ yeˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ law ceˇ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve Liꞈ hpu bvuhꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve Liꞈ hpu bvuhꞈ kaꞈ ngaˬ iˉ naˍ maˆ naˆ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e taw taw k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ-oˬ ve yaꞈ nyi. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu ve k'oˆ aˉ cawˇ k'o, Peˍtruˆ kaꞈ Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo k'oˆ pa taw, Peˍtruˆ kaꞈ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo k'oˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve, yawˇ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve, dawˇ nyi le hk'aˬ hk'e ma ma aˉ tuˬ peu daꞈ ve le k'oˆ ve chi aꞈ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chaw mvuhˬ yeˇ mehˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chaw mvuhˬ yeˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ AD 300 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ laˬ ve awˬ cawˬ buˇ Roˉmaꞈ Kehˉtaˍliˆ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui Peˍtruˆ ve aˉ yaˇ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ a ve yuˇ hk'aˇ yuˇ k'o, hk'e k'o Peˍtruˆ ve aˉ yaˇ hkanˍ yuˬ k'o Peˍtruˆ awˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ tuˬ k'o, Peˍtruˆ hk'e Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ tuˬ piˇ cawˇ ve yaꞈ. Cawˬ buˇ lonˉ kaꞈ oˇ hk'e maˇ te mehˍ yawˇ hui. Yawˇ hui shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi beuꞈ yonˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˬ yeˇ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh bvuhꞈ ve caˇ liꞈ ti tiꞈ maˇ cawˬ. 1 Yoˇhanˬ 5 maˬ kaꞈ naˉ 7 maˬ k'oˆ ve chaw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ceh ve, ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha cawˬ ve, chi ve shehˆ maˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e ceh ve, G'uiˬsha shehˆ g'aˇ k'oˆ ve maˇ heˆ oˇ ve le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha shehˆ g'aˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ shawˍ a nyi le. Daꞈ shehˆ g'aˇ k'o hk'e leh, Awˬ pa kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ cawˇ, Yaˇ hpu kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ cawˇ, Awˬ ha hpu kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ cawˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'o chi ve G'uiˬsha G'uiˬsha shehˆ kaꞈ bvuhꞈ cawˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha G'uiˬsha shehˆ kaꞈ k'oˆ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw G'uiˬsha k'oˆ leh bvuhꞈ ve teˇ tiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve taˇ liꞈ hk'aw. Maˇ yonˍ k'o hpeuꞈ tawˆ a nyi k'o a shu teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ k'oˆ ve chi maˇ heˆ hehˉ dawˇ k'o, beuꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Caˇ liꞈ chi ve maˇ co-e k'o, guˇ yeˬ g'aꞈ ve maˇ co-e k'o, oˇ leh meuˇ peu-eˬ kuiˬ maˇ daꞈ ve mehˍ ve neˇ paˍ. Guˇ yeˬ g'aꞈ ve cuˬ nyi ma caˆ hk'a hpehˇ la ve maˇ cawˇ-e k'o, awˬ leh meuˇ peu-eˬ kuiˬ maˇ daꞈ. G'aꞈ lehˬ g'aꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ peu-eˬ maˇ daꞈ. Hk'e k'o cuˬ nyi ma caˆ hk'a hpehˇ cawˇ-e k'o, awˬ leh meuˇ peu-eˬ kuiˬ teˇ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ leh, tawˍ hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ. Guˇ yeˬ g'aꞈ ve, chaw mawˇ cuˬ guˇ yeˬ g'aꞈ ve nyi nyi. Yaꞈ hk'aˇ cuˬ nyi ma caˆ hk'a hpehˇ maˇ cawˇ-e k'o, g'aꞈ awˬ g'aꞈ g'a ve, g'aꞈ g'a leh peu-eˬ kuiˬ awˬ lo maˇ daꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve mvuhˬ yeˇ chaw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˆ ve 10 maˬ kaꞈ naˆ 48 maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shiˍ yeˬ liꞈ iˉ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o, te piˇ-a ve k'oˆ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e taw taw cawˬ-a ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ te-a ve, teˇ maˬ maˍ g'a k'o maˍ nyi. Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ leh, iˉ kaˆ tuˬ piˇ-a ve, teˇ kaiˬ maˍ g'a k'o maˍ nyi Liꞈ hpu chi ve aꞈ. Ngaˬ awˬ hk'e maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve maˇ heˆ, maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, maˇ te ve k'o maˇ te ve ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ ve nyi pa. Awˬ leuˉ k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ puiˉ ngaˬ. Beuꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon naꞈ chehˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha, awˬ meh awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi. Chi ve cawˬ k'o, ca tehˬ tehˬ te aˉ yaˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ nyi nyi. Ngaˬ taˇ beuꞈ beuꞈ tuˬ ve maˇ loˍ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve pa taw leh maˇ cawˬ k'oˆ ve ceh ve ngaˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-oˬ leh, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ ha hpu ceh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo jehˇ a ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi htaꞈ G'uiˬsha ve kaꞈ k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ ve kaꞈ k'oˆ a ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ taˆ Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ leh bvuhꞈ ve teˇ mehˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve ma. သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ဘုရား k'oˆ leh maˇ bvuhꞈ k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw maˇ ve သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ဘုရား ဘုရား tiˉ te chehˇ mawˬ a le. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Cawˬ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ cawˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ bon naꞈ cawˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha yoˬ mehˍ kaꞈ k'oˆ cawˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Maˇ yuˬ k'o Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'a peu-eˬ taˍ g'aw leh oˇ Maˍlaˍhkiˆ gaˬ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ maꞈ htehꞈ te leh oˇ hpeuꞈ ma hk'a gaˬ g'a nyi. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ k'oˆ-a. Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ k'oˆ-a. Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ leh taˇ liꞈ hk'aw teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve ma ve nyi ba-oˬ. Maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve. Cawˬ k'o hpeuꞈ a nyi k'oˆ yaꞈ ngaˬ maˍ laˇ nyi. Oˇ nawˬ hui hk'a nuˬ bvuhꞈ tuˬ ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ cawˬ. Ngaˬ teˇ mehˆ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ teˇ hpaˍ, bon hk'a dehꞈ maˍ chehˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na nyi. Chi hk'e maˇ cawˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ k'oˆ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ leuˉ paˇ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ mehˆ maˇ cawˬ pa taw, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi maˇ cawˬ, maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve chi a yoˬ. Oˇ Yeˍsuˆ iˉ kaˆ tuˬ ve ca k'oˆ ve chaw maˇ oˬ ve yoˬ. Awˬ pa eꞈ coˇ tawˇ yaw, haˉ pui k'ai yaꞈ la Yeˍsuˆ eꞈ cuˬ huˉ a leh, shehˆ ti shehˆ k'a mawˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi a nyi, 10 ti k'a mawˬ g'a ve yaˇ, 20 kaꞈ k'a mawˬ g'a ve yaˇ, mawˬ g'a ve chi hk'e awˬ peh jaˇ. Awˬ ha teˇ poˬ htaꞈ nyi, shehˆ poˬ awˇ poˬ hkawꞈ poˬ suhˍ poˬ k'a g'a ve yaˇ. Chi hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve, maˇ cawˬ ve k'oˆ ve ceh tiˉ ngaˬ hui shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve law k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'aˇ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teˇ chiˉ te tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Neˇ g'aꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lo g'aꞈ ve, chaw naˬ chaw gawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo bon laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve, baˆtiˆsaˬ piˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo g'a piˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo g'a te ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, bon yehˬ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon naꞈ piˇ kuiˬ a nyi a nyi. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ a mawˬ k'o teˇ k'ai g'aꞈ. Chi hk'e maˇ cawˬ mawˬ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve. Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ, g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ lo na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon g'a le nu na yuˬ na laˇ ve kaꞈ, hk'e k'o chi ve htaꞈ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, heˆ ve maˇ heˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ a nyi Liꞈ hpu htaꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ oˇ taˍ ve leh g'aw k'ai nyi oˇ Maˍlaˍhkiˆ hk'a gaˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ maˇ heˆ k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ a ve bvuhꞈ a le naˍ le. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'a peu k'awꞈ g'aw k'ai nyi, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve maˇ heˆ leh Awˬ ha hpu awˬ leuˉ paˇ G'uiˬsha k'oˆ ve le bvuhꞈ a le naˍ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ bvuhꞈ ve k'o Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve awˬ taˇ k'oˆ le, awˬ leuˉ kaꞈ taˇ keu, htehˍ kaꞈ taˇ htehˍ, taˇ yuˬ baˬ, hk'aˬ ma maˇ na sha jaˇ ve le le. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi shu Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai leh, ca chaˬ ca leˆ la ca te nyi ve, mvuhˬ yehˇ hk'a dehꞈ g'aw taˉ leh hk'a dehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve chi Maꞈhtehˍ liꞈ 28:19 ve chi ve htaꞈ, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi htaꞈ mvuhˬ yehˇ maˇ cawˬ ceˇ le chi a. Maˇ yonˍ k'o, saˍ laꞈ kaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ le oˇ ve hpaˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ nu na gaˇ kaꞈ na le. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ yuˬ maˍ laˇ g'a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw leh, hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tiˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ kaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ ve hk'aw Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lo piˇ ve yoˬ. Hk'a piˇ ve hk'a peu-eˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve chi, AD oˇ paˇ awˬ, AD 800 hk'aw oˇ paˇ awˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ suh peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tiˉ baˆtiˆsaˬ piˇ laˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ buˇ Roˉmaꞈ Catholic cawˬ buˇ awˬ moˍ k'awꞈ uiˍ laˬ leh, k'awꞈ te htaˇ hehꞈ le, k'awꞈ te htaˇ hehꞈ, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu k'oˆ leh cawˬ buˇ keu laˬ leh awˬ, caˇ liꞈ oˇ ve hk'e te tawˆ la ve law. Caˇ liꞈ oˇ ve Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi mvuhˬ yeˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ ve law mehˍ k'oˆ ve chi aꞈ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e, ngaˬ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o Peˍtruˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma ve shawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ ceh k'oˆ ve chaw maˇ ve. Mvuhˇ naw ma ve shawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve law vaˬ. Caˇ liꞈ hk'aw le, mvuhˇ naw ma ve shawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hpaw k'o hpaw k'o, Maꞈhtehˍ 16 le g'a nyi shaˍ. Peuˬ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ lehˬ Peˍtruˆ yoˬ. Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Peˍtruˆ htaꞈ haˉ pui k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Haˉ pui k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve. Suh mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ lehˬ, awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve shawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'a hpeh taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ hpeh taˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'a hpui hk'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ hpui hk'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shawˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma ve shawˇ teˇ maˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma loꞈ e tuˬ ve shawˇ teˇ hpaˍ peꞈ laˇ k'o, hk'e k'o shawˇ teˇ hpaˍ gaˬ k'o teˇ hpaˍ k'oˆ k'o maˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui e, mvuhˇ naw ma ve shawˇ a g'a hehˉ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ mvuhˇ naw ma ve shawˇ yoˬ ve teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh k'oˆ ve chi, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh chi, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma shawˇ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yehˇ ve chi mvuhˇ naw ma ve shawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma ve shawˇ chi awˬ hk'e leh, moˬ naˆ hoꞈ chi maˇ g'a chi k'o, hpaw laˇ k'o yawˇ hoˆ a ve law. Hk'e k'o, Peˍtruˆ nawˬ hoˆ a k'o hoˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o Peˍtruˆ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw tiˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ ve cawˬ buˇ hpawˇ tawˆ la leh saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh tuˬ, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu k'oˆ leh tuˬ ve, Peˍtruˆ te ve aꞈ kaˉ maˇ heˆ, Peˍtruˆ hpaw ve shawˇ awˬ hk'aw maˇ loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o Peˍtruˆ hpehˇ a k'o hpehˇ tuˬ ve k'oˆ ve law. Peˍtruˆ hpehˇ laˇ k'o kaꞈ hpehˇ ve k'oˆ ve law, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e cawˬ ve law le tuˬ nyi. Hk'e k'o Peˍtruˆ hpaw a ve aˬ htoꞈ ma hpaw ve le. Mvuhˇ naw ma ve shawˇ aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ naˍ manˇ dawˬ neh hpaw a ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ tuˬ hpaw a ve, hk'a te ve hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te tuˬ ve Peˍtruˆ hpaw a ve. Hk'e k'o Peˍtruˆ hpaw ve maˇ loꞈ e k'o e, aˉ hpui aˉ hpeh teh a heˆ laˇ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'a hpeh taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ hpeh taˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'a hpui hk'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ hpui hk'a tuˬ yoˬ. Chi ceh tiˉ k'aꞈ dawˇ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve leh maˇ hkanˍ ve k'oˆ ve hk'aˬ ma maˇ peu daꞈ ve k'oˆ ve chi a. A sheh htaˇ Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve, Awˬ pa k'oˆ ve awˬ meh maˇ heˆ, ngaˬ Awˬ pa k'o awˬ meh taˆ taˆ cawˬ ve, yaˇ paˍ k'o ngaˬ, ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ taˆ taˆ cawˬ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ Awˬ ha hpu, Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve k'oˆ a ve, awˬ meh maˇ heˆ. Hk'e k'o nawˬ hui Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, teˇ chiˉ ve awˬ meh kaꞈ maˇ tuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw maˇ tuˬ sheˍ. Maˇ loꞈ e sheˍ caˇ laˇ. Peˍtruˆ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw maˇ loꞈ e sheˍ. Peˍtruˆ ve shawˇ hpaw ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ. Hk'e k'o Peˍtruˆ ve shawˇ hpaw ve awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˇ lo, awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ. Chi hk'e te ve chi awˬ moˍ fawˍ daꞈ paˍ daꞈ maˇ heˆ, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˬ teˇ moˍ a chehˇ kaꞈ oˇ teˇ moˍ chehˇ leh oˇ teˇ moˍ hk'aw g'a hteꞈ te k'ai. Yaꞈ hk'aˇ hkanˍ yuˬ cawˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ yuˬ cawˇ ve le. Chi ve teˇ maˬ lehˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw maˍ laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai htaˇ Yawˇdanˍ lawˬ a mawˬ k'o iˉ kaˆ tuˬ a ve, iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ k'o Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu hk'aw k'awꞈ tuˬ ve, paˉ hkiˬ k'aꞈ hkiˬ paˉ kaꞈ hk'a shuˍ ve yoˬ. Awˬ leuˉ maˇ k'ai le. Choˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ, choˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu hk'aw tuˬ ve, teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ Yeˍsuˆ tuˬ k'awꞈ k'awꞈ gaˬ leh, aˉ poꞈ k'awꞈ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ k'o Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu hk'aw k'awꞈ tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ cawˬ tiˉ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ le. Maˇ yonˍ k'o nyi a nyi mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hk'a dehꞈ te aˉ ve cawˬ tehˬ tehˬ k'o, maˇ cawˬ tehˬ tehˬ mehˍ. Hk'e k'o maˇ cawˬ cawˬ te ve leh cawˬ leh te ve chaw hk'aˬ hk'e maˇ peu daꞈ ve le. Peˍtruˆ ve shawˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma loꞈ e tuˬ ve hpaw a laˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ hpehˇ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ hpehˇ a law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ hpehˇ a ve yoˬ. Chi pa taw leh Peˍtruˆ ve shawˇ aˬ htoꞈ ma ve le Yeˍsuˆ piˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ g'aꞈ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu awˬ meh hawˉ lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ te, Peˍtruˆ shawˇ maˇ hpaw taˉ mehˍ chi ve aꞈ. Peˍtruˆ shawˇ hpaw ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh hpaw taˉ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, dawˬ htaꞈ bawehˆ g'a paˍ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve k'o, laˇ lehˉ hk'e ceh k'ai leh ca mawˬ aˉ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ hk'e ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ ve chi ve aꞈ, hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh, g'aꞈ nyi ve g'aꞈ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve law mehˍ le. Shu ve chaw ceuˬ k'o g'aꞈ te puiˉ jaˇ law le. Shu ve chaw ceuˬ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka taˆ leh tawˆ k'ai leh, oˇ gawˇ laˆ tawˇ taˇ hk'aw gaˬ ve, hkui piˍ hk'aˬ nyiˇ piˍ k'ai ve kaꞈ te nyi ve law mehˍ le. Yaꞈ jaˇ ve kaꞈ teˇ piˍ nyiˇ piˍ a yoˬ. Awˬ leuˉ maˇ yaꞈ le. Chi hk'e taw taw te nyi ve law shu-a. Hk'e k'o Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po kaꞈ hk'aˬ ma k'ehˬ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ hk'a peu-eˬ tehˆ nyi ve. Hk'e k'o Siˉloꞈ g'uiˬ po kaꞈ tehˆ nyi ve. Chi hk'e taw taw te laˬ ve. Hk'e k'o oˇ maˇ nawˇ cehˬ, hpaˉ luˬ cehˬ k'oˆ ve shaˍ kehˇ taˆ e ve kaꞈ te nyi ve. Hk'e k'o oˇ htaˇ Shaˍlonˍ cehˬ yawˇ ve, Shaˍlonˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'aˬ hui gaˬ ve, hk'aˬ mvuh ve kaꞈ hk'a peu-eˬ shu tehˆ nyi leh te ve law le shu k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ. Chi pa taw leh, chi ve teˇ maˬ awˬ hk'e leh shu chaw ceuˬ cawˬ k'ai k'o hk'a dehꞈ leˆ laˬ leh hk'a dehꞈ te ve law. Naˉ Laˇ huˍ k'ai k'o mawˬ aˉ k'o mawˬ aˉ ve yoˬ. Chi yoˬ chi yoˬ, chi hk'e yoˬ mehˍ k'oˆ aˉ ve ceh law ma le. Aˬ diˆ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ ti hk'a gaˬ hk'a dehꞈ maˇ leˆ laˬ taˉ sheˍ law tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ leˆ laˬ ve aꞈ beuꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ nyi shu awˬ leˆ laˬ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu k'oˆ ve maˇ keu keu ve leh cawˇ k'oˆ ve mvuhˬ yeˇ awˬ k'o, ngaˬ iˉ naˍ maˆ naˆ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ a ve law cawˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ cawˬ buˉ keu yaꞈ e ve law k'oˆ ve. Chi pa taw oˇ mvuhˬ yeˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi k'o, maˇ yaꞈ cawˇ law mehˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, shu bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ceh g'aw nyi leh chi hk'e ceh g'aw guiˇ leh, chi hk'e ceh k'oˆ leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve kaꞈ fuiˍ daꞈ maˇ pehˬ daꞈ daꞈ te leh chi hk'e te law. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ piˇ a ve hk'a peu-eˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve teˇ mawˬ jaw a le. Leh Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e taw taw k'oˆ a ve, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'ai leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ pehˇ leh Awˬ ha hpu g'a ve ceˇ. Peˍteˍkoˆteˍ teˇ nyi kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ kaꞈ g'a ve shaw shehˆ iˉ g'aˇ tawˆ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, a sho-eˬ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, naˉ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve maˇ k'oˆ, shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh, iˉ kaˆ tuˬ piˇ peuˬ leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ hk'a leh, Awˬ ha hpu g'a ve maˇ mawˬ jaw sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lehˬ tcuhˉ tcuh kaꞈ maˇ cawˬ taˍ cawˬ kaꞈ. Chi hk'e ve, hk'e k'o chi nehˆ shu Liꞈ hpu hk'aw k'o, peuˬ paw teˇ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ k'o kaꞈ, Awˬ ha hpu g'a ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, shu g'a k'o naˉ maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hkui muiˬ ngaˇ muiˬ leh tawˇ yaw ve kaꞈ maˇ heˆ, mehˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, shiˍ jaˇ-oˬ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, chi ve teˇ law k'o, chaw teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'ai leh oˇ ve mvuhˬ yeˇ hk'a dehꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ te aˉ ve, hk'a dehꞈ mawˬ leh hk'a dehꞈ k'oˆ aˉ laˇ ve pa taw leh, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu ve awˬ ti teˇ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ceh k'oˆ a ve law mehˍ. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ law. Hk'e k'o sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw tiˉ taˆ hk'e te bvuhꞈ ve maˇ cawˬ law mehˍ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi chi hk'e maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.